Kaka. Se mo pi mana ini? Beta cuma kas panas motor saja. Motor bagus sih, motor macam motor pembalap saja. Beta macam kanal si kaya pembalap. Ah, sapa kaka? Itu Kevin Kiriweno. Muka dulu. Oke, kaka. Baik. Pokoknya katong LPM ini. Laju gas. Kaka, pegang kuat e. Ini katong kekuatan penuh ini. Kaka, kanapa bisa jatuh? Beta suruh pegang kuat lai baru. Kaka pegang di mana? Beta pegang kuat-kuat di pohong ini.